Әділбек Дауылбаев, Жаңаөзен қаласының әкімі. Қазіргі таңда 30-шы шағын аудан Ақтау қаласы Маңғыстау облысында тұрады. Доставкамен тамағы келіп жатыр. Курьер. Құрылыс материалдарын сүріп қойған. Көріп отырғаныңыздай. Әкімінің үйі Жармағанбет Айтуарт деген Осыншы шағын аудан Ақтау қаласы 139-шы үй. Ертең сенбей атса, мынау менің үйім емес деп сенбеңіздер. Айтып атса дегенім ғой. Өйткені мен де осы шағын ауданда тұрамын. Қайсысы кімнің үйі, кім қалай, бәрін білемін. Жәке, салам алейкум сізге де. Мына видеоны ертең көретін болсаңыз, сізге айтайын деп, сіздің вкусыңыз жоқ адам екен деп. Үй салғасын сұртын гранитпен ба, мұрамырмен ба қаптамадыңыз ба? Он жыл бұрын тұрғындар, шетте қалған тұрғындар көңілдерін айтып жылап еді, біз шетте қалып қойдық деп. Жәке, мен сізге қуаныштымын, қазір сіз орталықта қалдыңыз. Мынандай үйлер салынып жатыр сізге қарап. Ертең бұл кісілер енді менің үйім емес деп өтірік құжаттар көрсетуі мүмкін, немесе бір адамдарға сөйлетуі мүмкін. Мен білемін, мен осы ауданда тұрамын. Мына ауданда кім қай жерде тұрады, бәрін білемін. Қандай депутат, қандай әкім, чиновниктің бәрін білемін.